Ассалам алейкум, фӏэхъус апщий адыгэ. Дыгъуэпшыхь Урысейм и президент Путиным унафэ ищӏащ Урысейм цӏыхухъуу исыр зэрыщыту зауэм дэкӏын хуейуэ. Сэ зыхуэзгъэзэну сыхуейт адыгэхэм. Мы зауэм дэ ди ӏуэху хэлъкъым, мы зауэр дэ ди зауэкъым. Мы зауэм Урысейм ис лъэпкъхэм хуейуэ зы лъэпкъ искъым, урысым дей къыщыщӏэдзауэ. Мыбы хуейр Путин и гъусэу зы гуп, мы къэралыр зэрыщыту зыхадыгъуауэ, зыхашхыхьауэ. Дэ ауэдэу лъэпкъышхуэ дыхъукъым, нобэ ди щӏалэгъуалэр пщӏэншэу аргуэру дгъэкӏуэдэну. Ди хэкум аргуэру лъапсэрыхьэр къохьэ. Зыхуэзгъэзэну сыхуейщ адэ-анэхэм, фи быным фахуэсакъ. Нэхъыжьыӏуэхэм икӏи Фызыхуэсакъыж, мы ӏуэхум дыхыхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Зыхуэзгъэзэну сыхуейщ Къэбэрдейм и глава Кӏуэкӏуэ Казбек, абы и дэӏэпыкъуэгъу Къуэдзокъуэ Мухьэмэд, Сэхъурокъуэ Хьэутий. Мыбы ди щӏалэгъуалэр хыхьэу щытмэ, лъышхуэ жэнущ. Фыщымыгугъ мы лъыр пщӏэншэу кӏуэдыну, мыбыкӏэ жэуап зыми фымыхьыну. Цӏыхум фаӏэщӏэкӏми, ди Тхьэшхуэм фыӏэщӏэкӏынкъым. Тӏэкӏу мы ди лъэпкъым фыхуэсакъи нэхъыфӏщ. Абдежым сухынщ. Дызыгуэвгъыхьи тӏэкӏу мы ди щӏалэгъуалэм, ди лъэпкъым, ди хэкум дыхуэвгъэсакъ. Зэман гугъу декӏуэлӏащ. Тхьэм гущӏэгъу къытхуищӏ адыгэ лъэпкъым.